Estudante UNDIL hamutuk 429 husi Departamentu Enfermajen Jerál hala'o serimónia juramentu ba dala 8 tinan 2023. Serimónia juramentu enfermajen ba dala 8 tinan 2023 hala'o iha Salaun Terra Santa Comoro, tersa-feira loron 18 fulan Jullu tinan 2023. Dekanu Fakuldade Siénsia de Saúde, Joaninha Carvalho de Jesus hateten, serimónia Capping Day ne'e hanesan tradisaun ida iha área enfermajen nian, ne'ebé sempre hala'o atividade hanesan ne'e. Nia mós hato'o parabéns ba estudante enfermajen ne'ebé ohin loron simu ona atributu no mós halo ona kompromisu hodi hatudu responsabilidade tuir tarefas ne'ebé sira kompromisu ba. Loron ita hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi selebra ita-nia serimónia Capping Day. Serimónia iha Capping Day ne'e hanesan tradisaun ne'ebé maka iha área enfermajen nian. Signifika katak sempre ita hala'o atividade ida-ne'e. No alin sira ohin, antes ida-ne'e parabéns ba alin sira, tanba ohin ita-boot sira simu ona atributu, no mós ita-boot sira halo ona kompromisu, signifika katak ita-boot sira sei hatudu ita-boot sira-nia responsabilidade tuir tarefas ne'ebé maka ohin ita-boot sira halo ona kompromisu. No husi parte fakuldade, husu ba alin sira, bainhira ita-boot sira tun prátika ba iha sentru saúde ka klínikas sira ka ospitais referais ne'ebé maka husi parte departamentu hatuur ona, husu ba alin sira, ita-boot sira labele haluha hadomi ita-boot sira-nia an, hadomi mós ema seluk. Tanba ne'e asisténsia saúde importante la halimar ba alin sira. Paquito Prego Andrade, estudante Departamentu Enfermajen Jerál ne'e dehan, preparasaun ne'ebé prinsipál liu mak mentalidade molok tun ba halo prátika iha terrenu. Jadi, ohin sei halo serimónia juramentu enfermajen. Preparasaun ne'ebé prinsipál liu maka mentalidade. Tanba hanesan ita hatene katak prátika iha eskola diferente ho prátika iha terrenu. Tanba eskola ita hasoru diferente ambiente ne'ebé la hanesan ho iha terrenu. Terrenu ita hasoru diretamente pasiente. Entaun mentalidade ne'e mak hanesan preparasaun ne'ebé ita presiza maksimiza para ohin ita bá iha terrenu ita hasoru pasiente ka ita bá aplika ita-nia teoria no ita-nia tékniku, atividade ne'ebé iha, ho di'ak no bele fó benefísiu ba komunidade ka bele rezulta impaktu pozitivu ruma ba iha komunidade. Ya, hanesan estudante, ita iha esperansa ne'ebé boot katak siénsia, bazeadu ba siénsia ka atividade ne'ebé ami aprende, ami hetan, ami hakarak de'it, la'ós de'it ami mesak mak konsumu, maibé ami hakarak ba públiku mós bele hetan mós. Entaun, esperansa maka oinsá asisténsia saúde ne'ebé ligadu ami-nia atividade ne'ebé iha, bele fó impaktu ne'ebé ke di'ak no lori saúde ne'ebé di'ak ba iha komunidade. No partisipa iha serimónia juramentu ba estudante Departamentu Enfermajen ne'e mak Reitór Universidade Dili, UNDIL, Diretór Enfermajen i Parteira Hospital Nasionál Guido Valadares, Prezidente Asosiasaun Enfermeiru Timor-Leste, Ministra Saúde, Dekanu Fakuldade, inklui família husi estudante sira. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.